people. Chani Bashim, Alhamdulillah Bashim ya. Keep health ya, don't sick. Guys, this from Kurdish music ya, Karzan Faruk. Masih, you know, in Indonesia masih mean in English still, still masih. But in Kurdish what masih mean masih what? You can comment, okay? Let's start watching Karzan Faruk. Wow, oh, so beautiful, baby. Okay. نە مەسیح نە مسوڵمانی تۆ کافر و بێ ئیمانی نە Wow, مەسیح so نە مسوڵمانی beautiful. تۆ کافر و بێ ئیمانی عەشقی خۆت کردم ئێستا Oh, با دەردی من نازانی گەنە با دەردی من نازانی. Masya Allah. Okay. Mhm. من مەجنونەکەی باوانم بیابان ڕۆشتم من مەجنونەکەی باوانم بیابان ڕۆشتم لەیلام تۆ لەکوێی باوانم دەرمانی دەردم گیانە تۆ لەکوێی باوانم دەرمانی دەردم قەسام بەخوا بە پێغەمبەر هیچ لە حاڵم نیتە خەبەر فرمێسکە ڕژێ لە چاوانم ئای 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 ڕۆژان تا شەو شەو تا سەحار نە مەسیح نە مسوڵمانی تۆ کافر و بێ ئیمانی نە مەسیح نە مسوڵمانی تۆ کافر و بێ ئیمانی عەشقی خۆت کردم ئێستا با دەردی من نازانی گەنە با دەردی من نازانی. Very like دەرد و لە ماڵی دنیام وەرە من بێ تۆ تەنیام دەرد و لە ماڵی دنیام وەرە من بێ تۆ تەنیام وەرە دەست لە ملم کە خۆ من بێ تۆ بەتەنیام وەرە دەست لە ملم کە خۆ من بێ تۆ بەتەنیام قەسام بەخوا با پێغەمبەر تۆ لە I حاڵم want to نیتە خەبەر فرمێسکە be ڕژێ لە video clip, چاوانم model ئای video ئای clip. ئای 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 ڕۆژان تا شەو شەو تا سەحار نە مەسیح نە مسوڵمانی تۆ کافر و بێ ئیمانی نە مەسیح نە مسوڵمانی تۆ کافر و بێ ئیمانی عەشقی خۆت کردم ئێستا با دەردی من نازانی گەنە با دەردی من نازانی. Nazani. I want to be video clip Kurdistan. I can or not? Namasi, na namasi, asik, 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 asik. Okay, guys, I like very much with Kurdish music. Emang lah, Kurdish music ini luar biasa, so amazing, you know, luar biasa, sangat luar biasa, so amazing. Guys, you have the best song from Kurdish, you can comment, okay guys? Support me with your subscribe, guys. Please, you subscribe, okay? Don't stingy for subscribe, guys. Support me, yeah. If you don't support me, I not excited make video reaction to Kurdistan. So don't forget subscribe, okay? Okay lah. See you next video. Iciut pamit dulu. Bye bye.